aux astres, monde qui, chaque soir, à mes regards ravis, publie la grandeur du Créateur suprême. Passez-vous les premiers dans un lointain extrême, ou d'autres sont-ils morts que vous avez suivis? D'implacable loi êtes-vous asservis? La route parcourue est-elle encore la même? Et, comme les fleurons autour d'un diadème, rayonnez-vous autour des célestes parvis? Est-il parfois chez vous un cœur qui s'apitoie? Est-il un gueux qui pleure, un riche qui festoie? Moments éclatants, vos sentiers sont-ils vieux? Cherchez-vous aussi dans votre impatience? Direz-vous vos secrets un jour à la science? Ou faudra-t-il mourir pour vous connaître mieux? La terre. Comment paraît la terre en ces champs infinis, où le vert s'avance ses découverts, quand de neige ou de fleurs ses plaines sont couverts, et quand, sur ses labours, flottent les blés jaunis. Comment, avec ses bois comme des flots unis, avec ses mers de sable et ses oasis verts, ces nuages pareils à des ailes ouvertes, ces fleuves vagabonds et ces rochers brunis. Esclave résigné aux superbes rebelles, cette vivante terre est étrangement belle. Et le pied du Seigneur en fait son escabeau. Elle est comme une ruche où peinent les abeilles. Elle a tous les parfums des célestes corbeilles, tous les chants de l'amour, mais elle est un tombeau. L'univers est un poème. Mystérieux moment où l'on commence à vivre. La matière s'anime à ton souffle, mon Dieu. L'homme qu'elle a reçu est un rayon de feu qui remonte vers toi, prisonnier qu'on délivre. Et la vie est partout, comme on lit dans un livre. Dans le monde insondable, on voudrait lire un peu, pour voir si le travail alterne avec le jeu, et si les cœurs parfois mêlent la flamme au givre. La terre pleure et rit. L'homme ainsi l'a voulu. Dès le premier dîner, il se montre goulu, et verse le vin pur sur la pomme indigeste. Le poète, à l'aspect de la voûte céleste, se dit, rêvant de verre et tombant à genoux, le monde est un poème et Dieu l'a fait pour nous. À la lune, quand tu luis au-dessus de la forêt mouvante, on dirait que des feux s'allument tout au fond. Tu donnes un baiser à l'océan profond, et l'océan frémit comme une âme vivante. Es-tu notre compagne? Es-tu notre servante? Ton
éclat nous ravit, ton pouvoir nous confond. Sous ton voile brillant comme l'or qui se fond, n'es-tu qu'un astre mort où règne l'épouvant? Donne au toit sans lumière un rayon de pitié. Les rêves du poète, une aile audacieuse, et sur les nids d'amour plane silencieuse. Tu n'offres à nos yeux souvent qu'une moitié. De même faisons-nous, plomb de lune que j'aime. Cachons-nous des défauts par ce vieux stratagème. Dans notre monde, dois-tu n'avoir un jour qu'un vol de fainéant, comme un oiseau lassé d'une course inutile? Iras-tu, quand il faut pour te rendre fertile, 2 ans par million en un jour néant? Sais-tu la profondeur de l'espace béant? Le temps qui nous détruit, est-ce qu'il te mutile? Et la vie et la mort, sur ton champ qui scintille, verront-elles la fin de leur combat géant? Le sourire du ciel ne cesse de descendre sur tes espoirs naissants et sur ta tiède cendre. N'es-tu pas un berceau? N'es-tu pas un bûcher? Soufflez, vent du printemps, fleurs, versez vos arômes. Nous vivons du mystère, et dans les divins dômes, le rêve de ce monde ira toujours jucher.